Impumelelo. We see power, prosperity. Le nto ndithi yazi xa usecaweni When you're at church, kumnandi xa usecaweni it's nice when you're at uve church ukuthi amandla kaThixo asuse into yabathakathi kuwe. that the power of God removes what belongs to which Ikhona in le your nto life. uThixo ayisusayo kum ngaphakathi. There's something that's what God is removing from inside of Yabona me. ndikhuluma yes. Enye into ndifuneka ube careful kakhulu ngayo. What you need to be careful of, Okay. Oqala wenza ntoni ngoku? what are you doing right now? Bhangela. Uyaphangela ngoku? You're working. So uyafuna ungaphazamiseki ufuna uqhuba kakuhle You kwi-life want to do well, not get disturbed. Huh? Yeah, Dad. Are you sure? Are you sure? Khumbula Remember, bandla church, cela simamele. let us listen. Sometimes Sometimes siyakwazi uba singaqhubi kakuhle ebomini. we may not do well in life, Amagqwirha namandla too much. like which have too much power, But kunezinto but there are things esiye sizivumele that we allow zisiphazamise. that they disturb us. Okay? So loo nto ingabamba uba singaqhubi kakuhle ebomini. They can cause us not to do well in life. Eyona nto ibamba nditsho kuwe The reason why I say that to you, bafuna ube yingedle. Bafuna ube more giant ngendlela engekho normal. they want to be more in smoking in a So way that that's not life normal, yakho yonke that your child iphazamiseke. may be disturbed. Ngoba yinto ifaka emlonyeni. You are just smoking it. Abantu balibala uba yiyo Others think, wow, umjita lowa. that is the, Usathana uzokhupha ubomi you are the bakhe man. endleleni. Yes, Satan has come to remove your life from the Bafuna right ube path. deep You want to be deep etshayeni. in smoking. Ngapha kwakho It is beyond you. uzawuxelela inyani utshaba lakho licebe loo nto qaba lokhu The enemy is besimkhupha planning- endleleni makabe deep ekutshayeni. They want to be deep in smoking. So ubona ndina nawe ngumoya endiwukhupha apha It is kuwe. that's the spirit I'm removing from you right now. Yes. Wena ungangawubona mna mntu You might not ndawubona uba lo moya uphuma apha uzokwenzani wena kule I can life. see what the spirit has come to do. So now, in Jesus' name, all right. Praise to you, my brother. We welcome you. This is New Jerusalem of all nations. Can you please introduce yourself? Tell us your name and where do you come from? My name is Azakiwe Gaji. Ndihlala eNyanga. Ikhaya lami liseQonce. My brother, we welcome you to the house of the living God. Yesterday, as we're a newcomer, the Spirit of God located you through the man of God and said that you see too much smoking in your life to the point that you can even lose your job. And the witches are using this to disturb you and distract you in life. Can you please confirm what the Spirit of God said? Habe nditshaya kakhulu. Bengakwazi ulala ndingatshayanga. Icuba benditshaya kakhulu, i-20 bendigqiba ngemini. Nasemsebenzini ibiyingxaki leyo bengakwazi usebenza kakuhle before soloko funeke ndimane ndiyatshaya qho funeke mane ndiphuma 2 minutes soloko ndiyatshaya. So yinto ibiphele incupha ke emsebenzini ndaye ndinikwa ke ngoku i-two warnings for emsebenzini ndiphuma oko kwathiwa kweyesithathu ndizawugxothwa. My brother is saying that he confirms that he used to smoke a lot, even smoke, he could even smoke 20 cigarettes on a normal day. And he's saying that this gave him a problem even at work. He got warnings, two warnings already, because each and every 2 minutes will have cravings to smoke. Now, my brother, after coming to church yesterday and the Spirit of God delivered you using the man of God, what changes that happened after the encounter with the man of God? Akutshintshe yonke into noko ecubeni ndihleli izinga lotshaya ngoku ndisive ndikhululekile nasemoyeni since ndize apha Nkosi. Amen. My brother is saying that after yesterday, he received his deliverance. He no longer craves for cigarette and smoking. He has not smoked since yesterday. We glorify Jesus. Amen. What word of advice can you say to someone else who has the same issue with you? We have cravings, addiction that they can't stop on their own. Ah mna ndithi zani ecaweni ndizele uzolantuza nizoyeka ukutshaya. Into yokutshaya ayibalulekanga irongo kakhulu. Worth. He's saying that his advice is that come to church and receive your deliverance from smoking, whatever addiction you have in life. Amen. Make the word of God the standard of your life, my brother. Continue to coming to church and remain in Christ. May God bless your life more and more. Thank you very much.